So hello guys, welcome back to my new video. Sob manu bi bhal thakibo koina hope kuri ase, aro moi bi ekdam super fine ase. Aro aji video ania tu moi gari laga update dibole ase. Kokai ekjon pra moi ke phone kurina tai la gari bikabole ase, etu karne apna channel te bi ekbar upload kuri dibi koa karne moi aji etu la video ani ase. To gari tu hoile tu ekdam thik thak hi ase, eku kiba purana nahoi, notun gari ase. To documents khan ki ki khan hoile bi sob okay ase de, sob thik thak hi ase. Aro piche te bi moi dikhai dibo, ena kurina apni khan khushi paise koile tu moi contact number tu moi screen te dhali dibo, ena kurina apni khan contact kuribi, ena kurina moi location khan ki ki khan bi sob kobo. Etu karne apni khan khushi paise koile tu etu contact kuri kena phat phat ahi kena kotha kurina loi jabi. To moi etia dikhai dibo. To guys, gari tu etu ase, 2016 last laga ase de. Aro sabi, pura thik thak hi ase, eku scratch khan napabo. Aro bhitor te bi sai sabi, moi bhitor te bi dikhai ase. Seat khan hoile bi eku daki saki eku nai, pura notun hi ase, eku change kuribole la tu nai. Aro etu laga documents khan tu hoile tu pura okay ase, 2031 tak laga ase. Aro bahar te bi sai sabi, olop bi scratch napabo de, sob tu notun ase. Aro etu laga price tu hoile khali 2,90,000 hi mangi ase. Hoile bi tate apni khan luise koile tu negotiable ase. Etu karne eku bhoi nalagibi. Gari tu khushi paise koile tu apni khan contact number tu already moi screen te di kena ase, contact kuribi. Ena kurina moi location khan sob koi dibo. Ena kurina apni khan loi jabi. Aro etu Assam registration ase de. Etu gari luise koile bi apni ketia bi regret nahobo. Kile mane gari tu ekdam notun ase, ekdam tip top condition te ase. Engine khan hoile bi pura thik thak hi ase de, eku banabole, eku chobole, eku nai. Aro piche la seat khan bi sabi, ekdam notun hi ase. Yate eku aro notun halibole la tu eku nai. Aro age te bi sai sabi, moi aro bi repeat dikhai ase. Sob tu thik hi ase, eku banabole chobole tu eku nai. Etu karne apni khan jodi khushi paise koile tu phat phat kotha kuribi, manu khan para naloi ja age te apni phat contact kuribi, ena kurina kotha kurina loi jabi. Sabi enika ase, pura notun hi ase, yate eku scratch khan eku nai, tyre khan hoile bi sob bhal hi ase. Age piche laga pura notun hi ase, etu karne phat ahi kena kotha kurile. To guys, koa nishina moi gari khan tu dikhai dise apni khan ke, to khushi pai kena thakile tu narukhi kena phat phat contact kuribi, ena kurina loi jabi. Koa nishina dam tu 2 lakh 90 ase, hoile bi tate etu mangia la sob nahobo, tate apni khan jodi luise koile tu negotiable ase. To etu karne phat ahi kena contact kuribi, loi jabi gari tu.